Йывӑр самантра вӗсем ҫухалса кайман, ыттисене пулӑшма васканӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ шкул ачисемпе тӗл пулчӗ. Правительство ҫуртне ҫамрӑк паттӑрсем, ашшӗ-амӑшӗ тата вӗрентекенӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. Ҫак хӑюллӑ ачасенчен чи кӗҫӗнни вунӑ ҫулта. Чи асли вара кӑҫал шкул вӗренсе пӗтерет. Комсомольски районӗнчи Ҫӗнӗ Мӑрат шкулӗнчен Шупашкара пысӑк ушкӑнпа ҫитнӗ. Владимир Прокопьев, Яков Макаров, Сергей Иванов тата Григорий Ильин пушар вӑхӑтӗнче паттӑрлӑх кӑтартнӑ. Ҫунакан ҫуртран вӗсем сакӑр ҫулти арҫын ачана илсе тухнӑ. Комсомольски районӗнчи Асанкасси шкулӗнчи тӑххӑрмӗш класра вӗренекен Дима Степанов вара пӗччен пурӑнакан пенсионера ҫӑлма пулӑшнӑ. Юлташсемпе мӗне урамра уҫӑлса ҫӳренӗ чухне ӗҫсем хыҫҫӑн хӗр ачасемпе тӗл пулсан ҫумӑр пуҫланнӑ хыҫҫӑн таҫта аҫа ҫапрӗ. Пуҫламӑшӗнче ҫав аҫа ҫапнӑ мӗне вырӑнне пӗр курман. Кайран ҫав шифр сирпӗннӗ сассем пулнипе чупса кайса мӗн пӳрт ҫумне уже курӑнатчӗ те пирӗн аслӑ арҫын ачи ман юлташ вот хапхана уҫса унта пире алӑк витӗр кӗртсе вот пӗрле эпир пӳрте кӗрсе кайнӑ пулнӑ. Пӳрт алӑкӗ питӗрнӗччӗ унта карчӑкки сисмен пӳрт ҫумне. Хастар ачасем вут-ҫулӑмран анчах мар, тарӑн шывран та хӑрамаҫҫӗ. Тӗлпулӑва хутшӑнакансенчен чи ҫамрӑкки Улатӑрти Денис Видяшев. Вӑл тӑхӑр ҫулта чухне шывран ултӑ ҫулти ачана туртса кӑларнӑ. Хӑйӗн юлташне путасран ҫӑлма Тӑвай районӗнчи Тӗмер шкулӗнчи пиллӗкмӗш класра вӗренекен Сергей Юзуков та пӗр шикленмесӗр ыткӑннӑ. Ҫулла июль уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнче ачасем пирӗн шыва кӗме кайнӑ юлташсемпе. Шыва кӗме кайнӑ та пирӗн ача ывӑнса ҫитнӗ, уҫӑлма, ну, канмашкӑн тухса ларнӑ ҫыран хӗррине. Григорьев Данил шывра пӑхать, путма пуҫланӑ. Ана чухать, ана чухать тет. Пирӗн Сергей нумай шутласа тӑмасть, ку путма пуҫланӑ тесе питӗ хӑвӑрт шыва кӗрсе кайса ӑна пулӑшма пуҫлать. Кирилл Блинов Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Хусанушкӑнь шкулӗнче тӑхӑрмӗш класра вӗренет. Ҫулталӑк каялла вӑл пӗвере инкеке лекнӗ икӗ хӗрачана ҫӑлнӑ. Вӗсен ашшӗ вуникӗ ҫулти хӗрне ҫӑлма тӑрса хӑй путса вилнӗ. Ҫичӗ ҫулти катамаран ҫинче юлнӑ. Кирилл хӗрача кӑшкӑрнине илтнӗ. Нумай шутласа тӑмасӑр пулӑшма васканӑ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин авӑн уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче Кирилл Блинова вилекенсене ҫӑлнӑшӑн медальпе наградӑлани ҫинчен указ алӑ пуснӑ. Михаил Игнатьев пурне те алла ҫыхмалли сехетсем парнелерӗ. Ачасем ҫавӑн пекех правительство ҫуртӗнче асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Зинаида Паршагина, Павел Иритков.